berjaga-jaga teman-teman. Barangkali ada kebakaran. Mobilnya sudah siap teman-teman. Tuh. Wow, keren. Wah, di sini juga ada ekskavator teman-teman. Tuh, wah dia lagi menggali terowongan di sini teman-teman. Wah, tuh, wah, masuk mobilnya teman-teman. Wah, ini juga ekskavator warna merah teman-teman. Tuh, mantap, dia lagi menggali juga teman-teman. Wah, di sini ada mobil mixer teman-teman. Ada dua memecor jalan nih teman-teman. Wah, di sini juga ada ekskavator. Di sini juga ada mobil sodok nih teman-teman. Ada mobil wader nih. Wow, keren. Oke teman-teman, kita langsung tarik pasir. Kita ambil mobil yang ini ya teman-teman. Berangkat. Kita mundur dulu teman-teman. Kita isi dulu mobil truknya sama pasir ya teman-teman. Ayo teman-teman, maju sedikit. Iya, secukup. Kita isi pasir. Oke teman-teman, kita gali lagi. Iya. Lagi belum penuh. Nah, sudah penuh. Kita berangkat. Stop, berhenti di sini. Giliranku. Sekarang aku yang akan membawa pasir. Tunggu sebentar. Oh iya, mundur dulu. Oke, kita isi pasirnya teman-teman. Kita isi lagi sampai penuh teman-teman. Masih belum penuh, kita gali lagi pasirnya teman-teman. Oke, sedikit lagi, hampir penuh. Sedikit lagi, kita bikin penuh. Oh, sudah penuh. Waktunya berangkat. Wah, jalannya ini jelek sekali teman-teman. Oh, iya. Oke, sekarang kita bongkar pasirnya. Aku berangkat duluan. Sekarang giliranku. Aku narik lagi. Hei, kenapa kau parkir di sini? Ayo, kita lanjut. Gali pasir lagi. Kita narik pasir. Ayo. Kita mundur dulu. Iya.
kita gali pasir. Oke, sekarang giliranku untuk meratakan pasir yang sudah dibongkar. Kita ratakan ya teman-teman. Sekarang giliran kamu, Bulldozer. Oke, aku siap. Kita ratakan. Kita bangun jalan. Wow. Oh, pasirnya ini cuma sedikit teman-teman. Kita gali lagi. Hei mobil truk, ayo kamu tarik kembali. Oke. Ya, kita isi lagi pasirnya teman-teman. Ya. Oke teman-teman, kita isi kembali sampai penuh. Sudah penuh, sekarang giliranmu. Iya, yang satunya belum penuh teman-teman. Aku penuhin. Siap, sudah penuh. Kalian cepat berangkat teman-teman. Ayo, aku siap berangkat. Aku duluan. Aku bongkar di sini. Aku nungguin kamu, mobil truk yang selanjutnya. Siap, aku siap berangkat. Wow. Masih kurang penuh, aku parkir dulu. Bulldozer, aku juga. Ayo Bulldozer, ayo truk, kita menggali lagi, kita tarik pasir lagi. Come on. Ayo. Wah, jalannya hampir rusak teman-teman. Lihat, goyang-goyang. Wah, takut longsor teman-teman. Ayo, aku parkir dulu. Tut. Halo, sekarang giliranku. Aku parkir di sini. Ayo, tarik lagi pasirnya. Aku datang. Aku penuhin lagi kau. Sudah penuh. Cepat berangkat. Baik, aku siap berangkat.
sudah kosong. Trukku sudah kosong. Sekarang giliranmu truk biru. Siap, aku siap berangkat. Aku parkir dulu. Parkirnya sudah cukup. Sudah, ayo kita parkir dulu. Jajarkan barisan. Siap. Aku nomor 1 di sini. Oke, aku juga mau pulang. Tempatku yaitu di pasir. Karena aku truk pasir. Susun barisan ke nomor 2. Sekarang giliranmu kan buat meratakan pasir-pasir ini. Siap, akan kuratakan pasir ini. Ya. Satu kali lagi. Sekarang giliranmu Bulldozer. Oke, aku siap meratakan jalannya. Aku kembali ke tempat. Kami adalah pasukan construction. Siap, mobil mixer. Ayo, cepat, balik. Aku kembali ke barisan. Tunggu aku, kawan-kawan. Aku nomor 3. Hei, nomor 4. Truk. Ayo, aku di sini teman-teman. Tunggu aku. Aku di barisan nomor 4. Sekarang nomor 5. Kita hitung dulu. 1, 2, 3, 4. Masih kurang 2 teman-teman. Mana ya? Yang ini? Bukan. Yang ini? Bukan. Yang ini? Ini? Bukan. Oh, ternyata aku teman-teman. Aku belum ke barisan. Ayo, aku akan berbaris. Yuhu, yuhu. Tunggu aku. Aku datang. Kembali ke formasi truk construction. Satu lagi, excavator di mana ya teman-teman? Mana ya? Oh, ini teman-teman. Ini dia excavatornya. Hei, tunggu aku teman-teman. Aku sedang menggali. Cepetan, ayo, aku datang. Wah, ini jalannya. Oh no. Teman-teman, aku terlambat. Ya, kita cek formasi. Barisan construction ada 6. Kita hitung bersama-sama teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Formasi sudah lengkap. Hei, ini skopnya menghalangi. Oh, maaf kawan, aku tidak tahu kawan-kawan. Maaf. Nah, begitu, bagus. Terima kasih. Siap. Kami adalah pasukan construction teman-teman. Itu si pemadam kebakaran kemana? Diam-diam saja. Halo, kami di sini untuk menjaga kebakaran supaya apinya bisa padam. Oke teman-teman, video kita kali ini sampai di sini dulu ya teman-teman. Kita sambung lagi ya teman-teman besok ya. Terima kasih teman-teman sudah menonton. Jangan lupa tekan tombol subscribe-nya ya teman-teman. Oke teman-teman, bye-bye.